Cel ma kimoyo-ni kikome pe obedo cel ma mit ba? Rwot ka iweko kineno iye ne. Ento ka calo wi lyel ki tye mapat ki Ruth, Bur me wene ni romo tye ni ba, bur ma dong ma mo neko dano bene dong lwongo nyinge ni bur aroko ci dong kiywayo ki romo ci aniang mego. Jo mukene pe ngeyo dong ecwiny ci wek ki jo moni ma mito yubo Lok bot lwak, pe lok bot wego. Gwokka me agikki ene, wan ma miti wan jo piny kany ma peko wa tye Dyel-li dong mito penyo won dyel iye ni, 'Dyel-li iruti? Obedo caa ni wan kitongo winyo oko, ludok abiya mego gubedo naka ne dwoko wa ni dyang macol ite bene waco pe inyim. Naka ne apenyo peny mo ki yat ni dyang acel pe tye. Kaka mo ma dok mito winye ki ita ki dong tye kuman. Gin ma tye ka mitte-ni aye dong keco lwak. Ka dok awinyo kibolo ngat kalane, nongo pud bene iwoto kacel i leb me tum kede tedo. Angeyo ni tedo in itedo ki gin mo ma in itiro ma inongo ka ikalo. Kun nongo adok bot Dong cik me kal kwaro me kit ma mon toro kwede ki program. Bedo ni ngo? Eno ka keny aye myero wun wukonywa maber ba, pien ni ka eni ka wun wutye ka winyo lokke me dwaro tyen dano. Owaco me kite. Ka mukene tye. Mego mo oyeyo cinge pire. Kadi dong iwaco lokke ni. Anyatta oloko lok ada wigi. Jo dwanyo dano. Ka pe oling yamo winyo ni. Man meno omyero otit aye tye ka lok kwedwu ma bene pud odok i kor lok. Pien ingeyo wuneno dok tye kuman, myero otit en oloko, ento kit ma an angeyo kwede nyo aneno kwede dano macalo dano adana, man pe naka oyelowu iyo ni jami-ni otimme weng. Ci an onongo atye ki lega tung bot wun lwak, ka in kono? Nyingi dano marac, nyingi dano marac alal ka kot pe ocwer wang ocito gangi lajok dong lajok. Obedo tye me bino ka cweyo cwinywu. Onongo bene aweko won kom aryo aye cung. Ineno wai? Onongo aweko won kom aryo aye cung, an abedo i kore. Pien ni ripot eni ma ogudde ni paric aye olwongo, ki an bene i kine. Dong an acung piwu wun lwak-ki, mito bene kong wuwinyo lok. Pe iwor mere ata woko ni, ento gin ma in ibiwor iye-ni pe obikonyi. Ineno wa? Wutim ber kong, wuwek ongete moni lok i kom tyeko lokke. Kadi ka bed dong imito kwero lokke ci ikwer lacen. Dok tye kuman ni, ciling ki dyang Wun kodi wupok kine, kicul ciling kadi kimiyo dyang, gin giwoyo ni. Lagam tye i ngeye ca me. Ci kuman ba, meno ba acwali bedo acwali, lango bedo lango. Ka inen in latela ka lwak, ci in icito idum i te lum ki leb mukene ma acwali pe ye. Pe tye me pwodo acwali-ti. Lok me namba acel tye kuman, awinyo ngec ki niango ni naka ne lok kom dyang tye. Kiwaco ni milion acel myero obed tye ko ka dyang pe ko. Milion acel tye. In wod jo agwela lu. Cung, we colia. Cung dok ka miyo agikki tye kuman. Pe iwek, pe iwek kinywen wi dano. Ka ibino ka tic gin ma kitimo ni ba, kiti gin ma kitiyo iye ni. Pi iti gin i dye dano. Iti atir. Ci man amito waco in latela pa lwak macalo iloyo lok me ngom me kotte, watiyo gin ma kot kilobo pire. Ka kiwaco ni jang macol kikwany jang macol kineko do. Dyel eni dong kinek ki dinge do. Ci luk joki cwiny nongo putu. Loko loko laco kikome eno jalo cito bi. Ento koni ka apenyo, ci nongo amito ni ange, pien ni gin itiko dongowa bene. Ladit en apenyo ni, Yang pat opire otum kede dong kicamo acama mere? Romo gamo acel eni mere. Man eni ni duro pa lwak, duro pa jo kipenyo. Ka in itimo bal, kitamo ringo duro, mako dyang ineko bot dano. An ka doko calo muno muno, bwur obedo punishment nyo pwod ma kimini ma rwatte ki gin ma itimo. Kuman ko, ci bwur mogo tye kitumo ki gweno, kitumo ki dyel, kitumo ki dyang. Kiwaco ni kimini pwod ni rwatte en yiti, diki dong pe inwo. Ci ka wun wugure kany, ci ngat mo obitelo yite kit en mito, ci obinguti. Itim gin ma rwatte ki cik acwali wek wan odong maleng. Yat ocako lok calo bala ci okelo atir dong ocako lok calo bala ento okelo i wange. Me neno otum maleng. Winy lagony. Mak cim mo, mak cim moko, mak cim mo, cim mo kikwany pe kidwoko kicwalo i polic, cwalo cim i polic, cim mo kicwalo i polic aye weng, kwanyo. Anyaka mene? Eh? Eh? Wun kong kwe, cim mo ibidwoko na i nino 11 i nyim lok nongo ludito madongo tye, pe tye dwoko cim mo. Kitye mako kom vidio kikome caro. Kitye neno kom vidio kikome wa. Won kom, cim be dwoko neni 11 i nyim kaka, pe dwok cim mo. Weko dong obede. Weko dong obede. Bino lako ka loyo bino ka ngoko ka. Jal jo kal bino mako cel cim ne dwok nene 11 i nyim lwak. Tony wek obedi akanya kanya wek obedi. Jal pwono ginyuto inge ni kany pa loye kany kiteny. Pun be pe timo gin mo. Ni kono ibino me balo, kono ibino me yobo. I cana atye akwanyo cik koko woko ma naka nene akano-ni. Obedo i cana ya ma pe kicimi, nongo atye akato kwedi woko ki cik. Pien aryani pe aryani. Aloyo ber bedo ka dano, ento an pe aloyo dano acel acel ki i ode. Man gin ma myero ngat acel onge. Pe wubin kany ka nyweno wi dano. Pe wubin kany ka gengo kor lok. Pe wubin kany ka kwanyo bal me medo. Gin ma atye ka neno tye ka timme eno. Ka awaco goba ci koni ngat a moko caden nyo ngat a tye ka neno nyo winyo ki yito winy kakare. Amito dwoko lokka kiti boti nyara in. Lok kiwaco ni bal otimme ko. Bal ka dong otimme ni kinongo ni gino moni myero kitim i caa-ni in dong iwacci kiako kiri ku wek lok jo kipenyo oyoba gin ku. Ka meno, man lokke ling, wek atyek lokka, wek atyek lokka ci kono adonyo kunnu bene. Iwaco kumeno ko, tim man, Yujik, gin ma lwak mito timone, onyo ka pe iniang, penye wunu lwak, wan dong obalo oko. Ngo ma myero atima? Wutimiwa kica ka kwene? Kica wa en ma olegowu kwede kuman nyara. Lanino ca icito bote, lok ma wocci tye i wii kenyo. Awaco ni lweny ngo pe mitte? Wek cik obed malo in ibed i kom cik. Pe wutim gin mo keken macol. Kadi ngat mo obino ongwinyi, pe idwoke angwiny ki angwiny. Awaco man ko, kadi ngat odongi, pe idwoke pien kikumo muje kubin, weko pwod adwoko pi dano cen. Awaco man pi gin ma tye ka timme i caa-ni, ka lok ma pe i nyimi, ka gin ma ingeyo ni biwacone-ni kong gukelo wi dano woko, icak ling. Dong tye kuman ojera mito wacci, In itye ka balo ba? Ling, kadi ne iyobbe me lok, an ato an atye alok kedi-ni, ka imito kemme keda. In itye ka balo. In ingeyo ni ca moni in ia ibino bot okidi kany ma okidi tye alok, pe ingeyo cik mene ma ibino iloko ku kidi ni wacci tye alunyi acel ma kome. Enoni pe lok. Ka nongo in imito loko mari nongo ka ikuro loko ci ilwongo cen, enoni itye anyuto woro. Man eni itye acano an aye, eni aryena. Ni tye acana, aneni, ento pi gin nitimo, oweko anongo atuc ki lok onongo meno pe abiloko. Eni bene pi lok en tye atye agwoko kany aye ni dano gua ki kuc, labong lweny, labong telle, labong loko lok. Kitum tum ma lwak wek inen kwene ma dano wer iye. Kot bino nia kot pe ka cwer ni lok acel-li. Lajang man kong otimme bene kong kiti myero kubed cwer cwiny madit adada botwa wan ma lutimone-ni. Kom in ki kom ojera pe angeyo ki i kal gangwu gin ma kiteni time. Nongo myero cwinyi kucwer ni gin ma tye atime-ni citan mo itye adonyo i paco wa-ni ento in pe itye aneno calo gin ma pire tek. Itye acwako maci aka ayubo ni wek lutino kubed agonya ki dano weng kacel. Omito ni ka gin woto ki cimo tokgi miti. Ngo ma in iyenyo? Pingo pe ibalo ki kal ci ibino ka balo abula? Cak ki cani lok peke pe biloko, bene aromo bedo ki twero bene ni yako. Obino naye mo odege ya. Ki woro madit, tima kica. Kwany komi icit oko, icikur dano ki gang mamani. Eni-ni dano ngeyo ni mamani, ineno bene ni lit, ento bibino ki mac. Kiwaco ni mac pe kineko ki mac, kikwanyo pii nyo oboke, ki oboke bene mutwo wang oko. In pe ingeyo man ojera? Ci iwek aloko madwong, abalo caa ka dano, icana tye amito waco ni kiti bot alam, ocakke nyino bote ka lal. Ki mujee okai, ki mujee cele, gin ma wun wutye ka timo pe naka acel. Peke. Ikor tum cing? Ka lok amito ikor tum cing? Kadi dok wun dok. Won kom aryo loyo tekwaro. Angeyo ni kede loyo pa ric. Ma nyutti en loyo pa ric, loyo naka kal kwaro bene. Ka dong pe wungeyo tic a wek wukoro, wucane, ci dong wukwany twero wumi i cing ateo do. Dong wumi i cing wan wek ikomi do. Poko ko dong ni ato roc in ilo dog gin akite, aa kono ci okwanyo cwiny cam icwalo i kulu, aa kono anga kukwanyo bom, kono anga kutimo ngo, ci nen ka wan pe wutimo. In di MP kare ye dong. Ka nene wun wuo, onyo pe wuromo, nyo pe wuromo kato ki tekwaro atir, ci wuwek obedi. Ci dano gudok gang, ka ceng tye nyo biryeny wa mako bedo. Ka lokke en olwakona pe ki loko. Uyena wek abed. Ah, lok ki mit. Uyena In wek latela abed. i kome kara. Iloko ngo kaka ya? Pe tek ka guru ka loko kayi naka di waco di loko. Hmm. Ki winy ni ateyo oyo lwongo kacokke. Kunu. So an lokka tye acel keken, en aye kuman, kinongo ni bal oballe kany, alego jo ma lok tye i komgi Buk me Wer waco ka maleng ni idegine pe gijuki. Omiyo i adadane ni wan pe wakwany kit pa ojong. Ojong ka gin oketo ringo i keno, kilabo ringone weng ci pigene aye kimyeno doko nyuka. Wan myero wamyen kwon ma kicweyo kicamo ki dek. Omiyo an awaco lok acel keken ni, nen calo yub mo aye tye i gang kany, ka peke wabedo kacel, an atek ki lwak, an pe atek pira kena. Ka ngat angeyo ni en tek pire kene, ci gukette ka maleng. Ci amito waco ka maleng ni, wun luwang lwak, LC2 okonyowu me rweno lwak. LC2 tye macalo cipikawu. Wun wukwany ticwu me cik Acholi wuti ka maleng. An bene abino awaco ni an myero anen ki wanga, pe kibok aboka, ci wuwek balo caa pa dano apol. Wek jalo gua ki ngom wek jalo bino mo odege gua ki ngom muzee wiye owilo wek jalo bino mo odege amako cal kany gua ki ngom. Dok ineno wa, tir ineno. Okaro, dog dano okaro. Yel wano yel. Abia ko tene ga abia abia ka jok jok mo ne owoto kenyo okwano wel dano owoto ocito na me alam loko na weng ocito neno me alam mo. La Lubanga ni. Kom aryo. Huh? Jaga ke bi kwan cim ti dino ata ke. Keka jaga ya.